In the red corner, Zilki Buta. In the red corner, Zilki Buta. Sir, pwede ako din. Ingat, ingat, tingin. Round 1. Our referee George Flores Eusebio. Guys, round number 1. Bakbana! Kalma lang, kalma. Tatlo bitaw, tatlo. 1, 2. Yan. Nice. Kalma lang, kalma. Pag bitaw mo, balik kamay. Yan, tatlo bawat bitaw. Ano? Jab, straight. Yan, bitaw, jab. Ano? Wala na. Ayan o, lalim. Jab sa taas. Yan. Tingin, tingin. Ayan o. Pag bitaw mo sa kanan, dalawa agad. Ayan o. Bitaw ka. 1, 2, 1, 2. Hulog. Ano ba? Yan. Ikaw lagi advance. Wala yan eh. Wala yan, mahina. Yan o. Hulog ka. Oh, yun. Nice. Bitaw ka, jab. Yan. Yun, sunod agad. Yan. Yun. Tatlo agad, tatlo. Pag jab. Yan, hulog. Sundan mo agad ng straight. Yan o. Kalma lang, kalma. Magis, sige. Ano, magis. Kalma lang. Sige, dumudumod ka. Yan. Bitawan mo yung kanan mo. Bitawan mo kanan mo. Bitaw ka ba kanan? Ano? Wala na, open na siya. Okay, bitaw, isa. Yan, good. Sundan mo. Lapitan mo. Yan o, sunod. Sige, jab, jab. Yan. Ano, ilalim, dukot. Pag jab mo, upper din. Yung upper mo, hindi mo magamit. Yun, sige. Hindi ka sa umido. Lapit, lapit. Bitaw ka rin. Bitaw ba, bitaw ba, bitaw. Ayan. Oh, second round. Tatlo, bang! Oh, subukan mo magtatlo. Yan, tatlo. Baba yung isa, bago ka mag-hook sa taas. Yan, tatlo. Oh, yun! Yan! Oh, bitaw, jab. Sige. Huwag kang magpaano, gulat lang yan. Sige, bitaw. Wala yan, wala. Yan. Ilalim. Break. Fight. Sige. Action, nice! Yun o, ilalim. Stop. Fight. Pag sumugod, bitaw kay ilalim, yun. Ayan. Ayan o. Yan, yun. Sige, lapitan mo. Break. Oh, fight. Baba. Uppercut. Baba o, ilalim. Uppercut mo. Ayan na. Jab. Sige. Pag sumugod, iwanan mo ng uppercut. Yan. Stop. Fight. Banting. Nice. Hey. Hindi na pa. Bitaw. Sige. Lagyan mo ng uppercut. Ayun na o. Sige. Sige. Jab.
Oh, yun. Ay, sundan mo kasi. Pag mo jab ka, sundan mo. Yan! Yun! Oh, ganun, lapitan mo na. Lalim! Break, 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 break. Break. Hello na yan, hello. Hello na yan, hello. Okay, sundan Lapitan mo na, hello na yan. Pag jab, sundan. Hello na yan. No? Tingin ka. Tumingin ka, tumingin. Sige, sige, sige. Okay, bitaw Jab mo na, jab. Lapitan mo na. Yan! Oh, Yan. sikat. Tingnan mo. Iwanan mo kasi sa Tingnan mo. Ayun, Yan. oh. Sundan mo. Oh. Sundan mo ba? Sundan. Bumagal si Jilky. Okay, ano, sundan mo. Tumingin ka, tingnan mo. Ha? Round 3. Tas baba, kabay. Oh, third Tas round. baba. Fight. Hulog. Hulog, tapos tas baba. Bigay mo na lahat. Ayun na, oh. Okay, Sugo. agisan mo. Jab mo, jab. Tingin. Yun! Yan. Oh, lapitan mo na. Yeah. Yan. Sige. Tuloy na, tuloy. Sige, sige, sige. Oh, Sige, sige. Fight. okay, tuloy, tuloy. Yan ang gawin mo. Jab. Tingin. Yan, oh. Sundan mo na agad. Yan, sundan mo kasi agad ng ano. Kaya yan, oh. Agisan mo yung jab. Agis ka, yan. Pag medyo malapit, bitaw ka. Yun na! Ayun na! Baba, taas! Tingin. Bitawan mo kanan mo. Tira ka ng baba. Ayun, oh, sige. Agisan mo. Yun, oh, agis ba? Wala lang ano eh. Okay, agis ka, agis. Yan. Yan. Sige, taas baba. Sige. Sige na, yun na. Bigyan mo na. Hello na yan. Action! Yan. Hello na yan. Turuin mo na. Sige, action! Isang minuto na lang. Uppercut, oh. Pag jab mo, uppercut. Subukan mo. Okay, bitaw ko jab. Okay. Box. Yan. Oh, hello na yan. Sige, bitaw ka. 1-2, 1-2, 1-2. 1-2, 1-2, 1-2. Sige, 1-2. Sige, hagis. Wag hook. Jab lang gawin mo. Wag hook, malayo eh. Jab. Ayun, oh. Sige, hagis mo, hagis. Hagisan mo. Oh, stop, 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 stop. Sige, hagis. Yan, oh. Go, fight. Sige, bumbahin mo na. Last na yan. O, bumba. Wala na yan. Tingnan uppercut mo. Gamitin mo. Yan. Sige. Yan. Sabay Kanina yan. pa yan. Biyawan mo. Bitawan mo. Sige, sabay, oh. Sabay, oh. Sabay. Oh, sabay, sabay. 10 seconds, oh. Oh, sabay. Oh, sabay. Lapitan mo na. Sige, ay, tiktil. Sige na. Habog ka sa stick nun, sige. Panalo ka na. Winner in the red corner, Jilky Buta.